Namukha na yung nalaglag. kita. Sabi na. Tignan mo. Uy, kumaingay maulan. Good. Good. Ang good. Well. Ano yan? Ah, brum-brum niya. Kapiling kita. Nakikinig. Ang pangit naman. Ito, halaan. No! Oh no! Oh no! Huwag kang maingay ha. Sarista kay. Blue! Gandan? Blue? Asan ang blue? Blue! Brum-brum. Blue! Asan? Blue! Anong kulay niyang jacket mo? Tick! Black. Black. Black! White. White. Blue! White. Blue! White! Blue. Blue! Magbilang ka na 1 to 10. 1. Seven! Anong 11? 11 agad. Umpisa mo sa 1. 2. Bilang ka na. 4. 5. 6, 7. 7, 8. 8, 9. 10, 10 agad. 11. 11, 12. 11, 13. 14. 15. 15. 16. 17. 17. 18. 19. 20. Oh, ABCD naman. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. Ay? W. Hindi ganun. W. X. X nga. Y. Ay. Z. Sabihin mo, on this. O, kanta ka na ng on this day. Kanta ka na. On this day, I promise for Kanta ka na. On this day. Kanta pa. Bilang ka ulit. Asan ang eyes? Eyes. Nose. Mouth. Teeth. Tang. Labas mo tang. Eyes. Nose. Mouth. Teeth. Tang. Ito tenga. Ears. Sabihin mo ears. Head. Ito head.
Apa? Paa? Anong English sa paa? Toes. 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 Very good. Ano English sa paa? Black toes. Ha? Blue. Blue. Ano yan? Trak-trakan. Rock. Rock. Oh, very good ah. Bilang naman tayo mamaya ha. Sabi mo bye-bye po. Bye-bye. Po. Po. Good night. Good Good night. night. Bye-bye. Bye-bye. Po. Oh. Po. Apa. Opo. Apa. Very good ang baby ko. Ilang taong ka na? Rock. 3. Three. 3. Ilang taon na si Tantan? 3. Ganyan, 3. Three. Wow, 3. 1, 2, 3. Ganito. 2 yan eh, 2. Three. 2. Two. 1, 2. Two. 3 ganito. 3. 3. 3. Ibon. Ba't nasamang ibon? 3. Oh, sabihin mo na nga, bye-bye. Bye-bye. Good night. Good night. Oh, bye-bye.